Cześć, witam Was w kolejnym odcinku naszego vloga Start Your Business App. Dzisiaj spotykamy się, żeby rozmawiać o akceleracji, a naszym gościem jest Piotr Pietras. Zapraszam. Piotr, spotykamy się dzisiaj w siedzibie Microsoft, żeby rozmawiać o akceleracji w EduLab. Miejsce jest wyjątkowe i nobilitujące. Powiedz mi, skąd Wasza obecność tutaj dzisiaj i co właściwie się tutaj dzieje? To prawda, jesteśmy w siedzibie Microsoft Polska. Microsoft od samego początku istnienia akceleratora jest naszym partnerem technologicznym, z którym współpracujemy. Otrzymujemy od nich bardzo duże wsparcie, z czego bardzo się cieszymy. Nasze projekty mają dostęp do bardzo dobrych, wybitnych specjalistów, których Microsoft oferuje, z której wiedzy możemy korzystać. Dzisiaj w Microsoft odbywają się finały krajowe Imaging Cup Polska, największego konkursu technologicznego wśród studentów na świecie. A jeżeli chodzi o Wasze zaangażowanie, jaka jest Wasza rola tutaj? Wspieramy projekty, które zostały zgłoszone na konkurs, oceniamy je, pomagamy przygotować się na jutrzejszą galę finałową. Otrzymują od nas wskazówki, co jeszcze dzisiaj poprawić, aby jutro wypaść jak najlepiej. Byliśmy też mentorem jednego z zespołów Wojskowej Akademii Technicznej, Kod Huzar, który został przez nas przygotowany. Cieszymy się, że jutro będzie prezentował się na gali finałowej. Czego życzyć zespołom? Tego, żeby ich rozwiązania, nad którymi pracowali przez ostatnie miesiące, osiągnęły jak największy sukces globalny. Trzymamy kciuki w takim razie. To przejdźmy w takim razie do EduLaba. Piotr, o co chodzi z tym EdTechem? Skąd pomysł w ogóle na to, żeby działać w takim sektorze rynku? Czy to zapotrzebowanie jest rzeczywiście tak wysokie? Wiesz co, myślę, że to wynikło z naszych indywidualnych potrzeb grupy technologicznej, którą dzisiaj tworzymy. Zauważyliśmy ogromny potencjał do tego, żeby ten rynek zagospodarować. Na co dzień spotykaliśmy się z wieloma wyzwaniami we współpracy z uczelniami, ośrodkami badawczo-rozwojowymi czy parkami naukowo-technologicznymi i wiemy, że jest tam ogromny potencjał, który drzemie i trzeba go dzisiaj uwolnić. Rynek Education Technologies na świecie wygląda bardzo dobrze, rozwija się dynamicznie i w Stanach powstaje bardzo dużo projektów. A w Polsce? W Polsce odkąd istnieje akcelerator EduLab też, ale mamy jeden flagowy startup, Brainy, który zrobił ekspansję zagraniczną i jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych projektów edtechowych na świecie, co pokazuje, że w Polsce też takie projekty mogą powstawać. Kim są członkowie zespołu, które przychodzą do EduLaba? Myślę, że to bardzo różnie. Zarówno studenci, jak i pracownicy korporacyjni, którzy mają już jakieś doświadczenie, to lepsze lub to gorsze, które dzisiaj mogą przełożyć na stworzenie dużo lepszego rozwiązania technologicznego biznesu razem z akceleratorem EduLab. Czy zawsze są to pomysły na rozwiązania edtechowe? Zazwyczaj tak. Natomiast zdarzają się też projekty, które są niezwiązane z sektorem Education Technologies, natomiast my w nich zauważamy zastosowanie wynikające z naszych codziennych doświadczeń. Identyfikujemy też portfel wyzwań, który jest dostępny na naszej stronie internetowej, na którą te projekty tak naprawdę mogą odpowiadać, bo wiemy, że to jest realna potrzeba rynkowa i mamy zastosowanie takiego projektu w codziennym życiu. Skąd te wyzwania? To szereg naszych spotkań, wyjazdów i rozmów, które prowadzimy z partnerami naukowymi, parkami technologicznymi i to tak naprawdę to, co oni nam zgłaszają, że gdyby mieli takie rozwiązania, to żyłoby im się dużo łatwiej. Dlaczego tak naprawdę startupy przychodzą do EduLaba? Wydaje mi się, że jesteśmy już dzisiaj bardzo takim znanym brandem na rynku i oferujemy im bardzo dużo. Mamy odwrócony model działania na rynku. Chcemy wykorzystywać synergię naszej grupy technologicznej, nasze kompetencje, które zbudowaliśmy przez ostatnie 3 czy 4 lata i dzielić się nimi, bo uważamy, że to część naszej odpowiedzialności. Więc nie pozostawiamy nikogo bez porozmawiania, udzielenia informacji zwrotnej, a w te najlepsze projekty po prostu inwestujemy. W takim razie porozmawiajmy o tym wsparciu. Od czego zaczniemy? Myślę, że wśród tych projektów, które do nas przychodzą, najważniejsze jest takie wsparcie technologiczne na każdym etapie. Dzisiaj tworzymy spółkę H1 Solution, która zatrudnia około 200 specjalistów IT i na każdym etapie projektu trwania możemy angażować różne kompetencje. Często zespołom brakuje doświadczenia takiego bardzo komercyjnego, czyli jak uruchomić projekt komercyjnie, aby on był stabilny, skalowalny, aby architektura wytrzymała zaplanowane obciążenie. My na każdym etapie trwania akceleracji możemy angażować konkretne kompetencje do zespołu, tworzyć szkolenia dzięki naszym specjalistom IT, których zatrudniamy w grupie technologicznej. Czy zespoły, które dostały się do akceleracji, często korzystają z takiego mentoringu technologicznego? Tak. Nasza metodologia akceleracji, którą stworzyliśmy w ubiegłym roku, zakłada, że mamy
3 osoby, które pracują przez cały okres trwania akceleracji z zespołem. Jest to Business Mentor, Project Manager i Technology Lead. Odpowiedzialnością Technology Leada jest to, żeby jakby dbał o to, żeby ten produkt był jak najlepszej jakości i po wyjściu, po uruchomieniu na rynku przetrwał planowane obciążenie. Dlatego każdy zespół korzysta z takiego mentoringu. No i z tego co wiemy, jest to dla nich bardzo wartościowe. Dlaczego tak dużą rolę przywiązujecie do mentoringu? Wydaje mi się, że to też wynika z naszych doświadczeń, które mamy w projektach korporacyjnych, które realizujemy dla naszych dużych klientów. Wiemy, że stworzenie produktu, rozwiązania technologicznego to jedno, ale jego utrzymanie i późniejsza eksploatacja to drugie. Dlatego od początku planujemy trochę dalej niż wszyscy. Porozmawiajmy jeszcze o finansowaniu. 1 000 000 na rozwój. Jak to wygląda? EduLab ma inny model działania, jeżeli chodzi o finansowanie. Inwestujemy do 1 miliona złotych w rozwój projektu, w zespół interdyscyplinarny, natomiast to nie jest tak, że dajemy transze finansowe i zespół pracuje nad jakimiś wskaźnikami, które musi spełnić, aby otrzymać kolejną rundę. My płacimy pensje miesięczne, pozwalając tym samym zachować bezpieczeństwo naszych zespołów. Nie muszą myśleć o niczym innym, mogą w 100% skupić się na tym, aby pracować i rozwijać swoje rozwiązanie, swój projekt i tworzyć tak naprawdę swój biznes. Pierwszy klient. O co tak naprawdę chodzi? Wiesz co, akcelerator EduLab odpowiada na zidentyfikowane wyzwania, więc jakby my inwestujemy rzeczywiście w potrzebę rynkową, tym samym gwarantując pierwsze wdrożenie i pierwszego klienta. Na przykładzie Universality mogę powiedzieć, że dzisiaj mamy po 5 miesiącach działania zrobionych 11 wdrożeń wśród uczelni wyższych w Polsce. To bardzo dobry wynik jak na tak krótki okres działalności i tworzenia startupu. Tym samym chcemy skalować to na inne projekty, czyli startup, który do nas przychodzi, odpowiada na konkretną potrzebę i wiemy tak naprawdę, że jeżeli to rozwiązanie powstanie, to mamy pierwsze wdrożenie zagwarantowane. Czyli rozumiem, że startup nie musi się martwić o sprzedaż swojego produktu na pierwszym etapie pracy nad projektem. Myślę, że zawsze powinien się martwić, aby jak najlepiej dostosować go do realiów i potrzeb tego klienta i też, żeby był używany przez inne podmioty. Ale w tym wszystkim pomaga nasz mentor biznesowy, którego angażujemy od pierwszego dnia trwania akceleracji i to on jakby od początku wspiera zespół w tym, żeby powstał projekt, który będzie reużywalny wśród docelowego grona klientów. Ile trwa akceleracja i co dzieje się ze startupem po wypracowaniu MVP? Akceleracja trwa maksymalnie 11 miesięcy. To nie znaczy, że nie może trwać krócej. W zależności od tego, jaki projekt do nas przychodzi, ile pracy jest do zrealizowania. Mamy podzieloną akcelerację na 2 etapy. Pierwsza 3-miesięczna EduLab Academy i kolejna 8-miesięczna MVP. W pierwsze 3 miesiące opracowujemy całą strategię biznesową, koncepcję wejścia na rynek, pierwszy proof of concept rozwiązania technologicznego. W 4. miesiącu mamy już w miarę działające MVP, które zaczynamy testować z użytkownikami. Niedawno minął rok od ogłoszenia funkcjonowania akceleratora. Jak podsumowałbyś ten rok funkcjonowania na rynku? To był dobry rok, sprawił nam wiele satysfakcji i takiej pozytywnej dawki emocji, którą zaznaliśmy. Za nami ponad 70 wydarzeń, w których uczestniczyliśmy. Stworzyliśmy też nasze autorskie wydarzenie EdCamp, które organizujemy cyklicznie co kwartał, aby dzielić się z młodymi startupowcami wiedzą i doświadczeniami, które zebraliśmy, przygotowywać ich do rund inwestycyjnych. 3 rundy za nami inwestycyjne, 3 inwestycje aktywne, 4, które mamy właśnie uruchamiamy, więc to też fajny wynik. Ponad 200 projektów, które oceniliśmy, z którymi spotkaliśmy się, spędziliśmy dość dużo czasu. Osoby, które otrzymały od nas informację zwrotną, jak ten pomysł poprawić. 13 partnerów edukacyjnych, 11 wdrożeń Universality, co też pokazuje, że naprawdę jest potencjał i jest energia do tego, żeby dalej realizować nasze działania, bo one sprawdzają się w rzeczywistości. Na ten rok zaplanowaliśmy jeszcze 4 rundy inwestycyjne do końca tego roku. No i mamy jeszcze kilka niespodzianek, o których dzisiaj nie chciałbym mówić, ale o których na pewno dowiecie się Państwo wkrótce. Działo się dużo, będzie działo się jeszcze więcej. Jakie są Twoje 3 główne wskazówki dla osób, które planują dołączenie do EduLab? Pierwsza rzecz to moim zdaniem zacząć działać. Druga rzecz to dzielić się swoim pomysłem z innymi, a trzecia rzecz to nie bać się porażki. Trzymamy kciuki w takim razie i za działalność akceleratora, i za wszystkich, którzy przychodzą do niego życząc odwagi, odwagi i jeszcze raz odwagi. Dziękuję za rozmowę. Dziękuję, Aniu.
Obejrzeliście właśnie kolejny odcinek naszego vloga Start Your Business App. Jeżeli podobało Wam się, łapki w górę. Liczymy także na komentarze i na Wasze pytania. Do zobaczenia wkrótce.